Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕмкуысткӕнынад Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны парламентты хсӕн. Бибылты Анатолий фембӕлд Алексей Мачневимӕ. Мадзӕлттӕ коронавирусы ныхмӕ цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты. Фӕрогдӕр уыдзӕнис Къуыдаргомы цӕрджыты уавӕр. Квайсайы Гуфтамӕ фӕндаджы арӕзтадыл куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй. Ӕнгомдӕр ӕмархайдӕн бадзырд дӕтты уӕрӕхдӕр фадӕттӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Ирыстоны дыууӕ хайы парламентты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл документ у цӕттӕ ӕмӕ ацы мӕй бафыст ӕрцӕудзӕн. Бибылты Анатоли ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачнев ма сӕ фембӕлды рӕстӕджы цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдон тыххӕй уӕрӕхдӕр у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Куыст цӕуы Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны парламентты хсӕн закъонадон архайды ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссыныл. Ацы документ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл дзырд рагӕй цӕуы. Хуссар Ирыстоны закъондӕттӕг органӕн ма йӕ къухдариуӕггӕнӕг Бибылты Анатолий куы уыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ бантыст, цы фӕндтӕ сӕм уыд, уыдон сыххӕст кӕнын. Ныр документ иумийагӕй сисгӕ у цӕттӕ, ӕмӕ ацы мӕй бафыст ӕрцӕудзӕн. То, что именно в марте месяце было признание Республики Южная Осетии Республикой Северная Осетия в 1993 году 6 марта, говорит о том, что те взаимоотношения, которые есть и, конечно же, будут и были между двумя частями Осетии, они носят абсолютно интеграционный характер. И в этом плане очень много шагов сделано. Вот эти интеграционные процессы как раз, я думаю, что надо продолжить, приумножить. Ацы бадзырд уӕрӕхдӕр фадӕттӕ дӕтты Ирыстоны дыууӕ хайы хсӕн ӕнгомдӕр ӕмархайдӕн, афтӕ нымайы паддзахады сӕргълӕууӕг. У нас еще много возможностей будет для того, чтобы продвигать и интеграционные процессы по всем направлениям абсолютно. И сделать все для того, чтобы две части Осетии сближались и в конце концов Южная Осетия войдет в состав Российской Федерации. И еще больше, конечно, для меня значимость вот этого вхождения будет, если наконец-то Осетия будет единой и неделимой ни на юг и ни на север. Алексей Мачнев дӕр йӕхи рдыгӕй банысан кодта ӕмгуысткӕнынады фӕдыл документ бафыссыны ахсджиагдзинад, уый стыр ахъаз фӕуыдзӕн закондӕттӕг органты хсӕн активондӕр ӕмӕ эффективондӕр куыст кӕнынӕн. Это не просто документ ради документа. Это, на мой взгляд, прежде всего юридически обоснованное и закрепленное единство двух законодательных органов. Сделать все для того, чтобы воплотить его в жизнь. В ближайшее время подписать соглашение, которое позволит еще активнее, еще интенсивнее, еще эффективнее сотрудничать нам во всех сферах жизнедеятельности. Бибылты Анатолий ма ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны геноцид банымайыны фӕдыл Цӕгат Ирыстонимӕ уагъд цӕудзысты иумӕйаг мысӕн мадзӕлттӕ, уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр нӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕ баххуыс кодтой Хуссары адӕмӕн уӕззау рӕстӕджыты. И тогда, в 2020 году, и в 2008 году именно Северная Осетия была самым главным пристанищем тех людей, которые бежали отсюда, беженцы, дети, женщины, старики. И, конечно же, большую нагрузку, самую большую нагрузку всегда несли наши братья в Северной Осетии, за что, конечно же, благодарны. Фембӕлды фӕуды Бибылты Анатолий бузныджы ныхӕстӕ загъта Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачневӕн ӕнгом парламентон ӕмгуысткӕнынад сфидар кӕныныл йӕ архайды тыххӕй. Тедеты Роза, Багаты Азиз, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Нӕ адӕмы геноцидыл 100 азы сыххӕсты фӕдыл мадзӕлттӕ, стӕй Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны парламентты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фарстытыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд Тадтаты Алан ӕмӕ Алексей Мачневӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Нӕ дыууӕ парламенты сӕргълӕуджыты фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцидыл 100 азы сыххӕсты охыл цы мадзӕлттӕ уагъд ӕрцӕудзӕн, уыдон тыххӕй. Нӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, иумиагӕй ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссын фӕахъаз уыдзӕн Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны парламентты ӕмархайд фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Вот это подписание этого договора будет отправной точкой именно в улучшении наших контактов между парламентом Северной Осетии и Южной Осетии. Мы один народ, временно разделенный, но мы, конечно же, стремимся к тому, чтобы этот народ объединился и Осетия была единой. Это вековая мечта наших предков, и я уверен, что вот эта мечта когда-то сбудется, и мы все будем этому свидетелями. Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачьев банысан кодта, зӕгъгӕ, Цӕгат Ирыстоны рдыгӕй ныридӕгӕн делегаци арӕзт ӕрцыд ӕмӕ цӕттӕ у куыстмӕ ӕрӕвналынмӕ. Начали контактировать, обмениваться, чтобы наши представители приезжали к вам, чтобы вы приезжали к вам, к нам. Руководители комитета, какой-то опыт и законотворческой деятельности в том числе. Да. Будем считать, что это будет уже таким отправной точкой, которой мы начнем активно сотрудничать, а это необходимо. То, что в постоянном вот таком перманентном режиме будем работать, я думаю, это хорошо. Алексей Мачьев ма банысан кодта, зӕгъгӕ, бадзырд бафыссыны фӕстӕ дыууӕ Ирыстоны парламенттӕ кусдзысты ноджы активонӕй дӕр. Парламентаритӕ сӕ кӕрӕдзиимӕ ӕмбӕлдзысты арӕхдӕр ӕмӕ ахуыр кӕндзысты кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинад. Тыбылты Эльвира, Оуттаты Алена, информацион рауагъд «Абон». Цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, цӕмӕй коронавирус нӕ республикӕйы ма апарахат уа? Ацы фарст ист хицауады уӕнгты сӕрмагонд рабадты сӕйраг темӕ. Пухаты Эрик куыд банысан кодта, афтӕмӕй вирусӕй хи бахъахъхъӕныны тыххӕй арӕнмӕ ӕввахс хъӕуты цӕрджытимӕ хъуамӕ цӕуа ӕмбарынгӕнӕн куыст. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы сӕрдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд ӕмбырд. Дзырд цыд дунейы коронавирусы фӕдыл цы уавӕр сӕвзӕрд, уымӕн анализ ӕмӕ мониторинг уадзыны фӕдыл. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕмбӕлон мадзӕлттӕ райсын ӕмӕ Хуссар Ирыстоны территоримӕ коронавирус ма ӕрбауадзын. Тӕссагдзинад ӕвзарын кӕны, сыхаг Гуырдзыстоны ацы вирусӕй ӕртӕ адӕймаджы кӕй фӕрынчын сты, уыцы катайаг цау. Ныридӕгӕн нӕм арӕзт ӕрцыд эпидемийы ныхмӕ къамис, кӕцы бацӕттӕ кодта комплексон программӕ. Югосетпотребнадзоры сӕрдар Коцты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаджыдӕр фӕкарздӕр хъӕуы арӕнгӕрон уадзӕн пунктты контроль. Хотелось бы, но это об этом мы еще будем говорить в других местах, чтобы граница все-таки с Грузией была на жестком контроле и чтобы не были случаи незаконного пересечения, потому что их мы не сможем проконтролировать, никто их не может. А если даже их узнаем, то это уже несколько дней пройдет, это уже будет, конечно, чревато последствиями. Уымӕй уӕлдай ма бадзырд ис сӕ цӕгатирыстойнаг ӕмӕ стъараполаг коллегӕтимӕ, цӕмӕй бахъуыды рӕстӕджы уырдӕм ӕрвыст цӕуой биоӕрмӕджытӕ коронавирусы диагностикӕйы тыххӕй. Мы отправляем 11-12 числа, вот сегодня уже мы отправили еще одно письмо в Ставропольский противочумный, где в течение 2 дней они обещают вот моего сотрудника, который уже, в принципе, с опытом работы, обучить. И если мы заимеем вот эти тест-системы, я думаю, мы найдем их тоже, то мы можем уже на месте со временем проводить не только вот коронавирус, но и все виды гриппа тоже мы будем проводить эти исследования. Коронавирус ма апарахаты тыххӕй фӕкарздӕр санитарон цӕстдард Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты дӕр. Коцты Маринӕ ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ фӕстӕмӕ чи здӕхы, уыдон медицинон ӕгъдауӕй лӕмбынӕг басгарын. Если наши граждане возвращаются откуда-то, допустим, из-за границы, у нас сейчас такие случаи тоже будут, то надо их брать под медицинское наблюдение. Они наши граждане, мы их не можем не запустить. Это первое. Второе. Значит, временно запретить, не давать разрешения тем гражданам, иностранцам, которые заезжают из тех стран, где уже официально зарегистрированы. Югосетпотребнадзоры комитет кусы рӕстӕгмӕ санитарон карантинон пункттӕ саразыны фарстыл. Фыццаджыдӕр ахӕм пункт Уӕллаг Ручъы бакӕныныл. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ма бахӕс кодта, цӕмӕй ӕппӕт информаци дӕр ӕхсӕнадӕн хъусын кӕной афоныл. Арӕнмӕ ӕввахс чи цӕры, уыдонӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уадзӕн пункттӕ сыхгӕныны хъуыддагмӕ ӕмбарындзинад равдисын. Профилактически и по предупреждению завоза и распространения. Новой коронавирусной инфекции. Разъяснительный мӕнӕ районтӕн дӕр, особенно Ленингорский дӕр, граничащий нӕй, вот приграничный хъӕуты бафӕдзӕхсдзысты адӕмӕн сӕхи интерес, это же в их интерес. Ныры рӕстӕджы республикӕйы уавӕр у стабилон ӕмӕ нӕм коронавирусӕй рынчынтӕ нӕй. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Культурӕйы министры хӕдивӕгӕй нысан ӕрцыд Къадзты Филипп. Ацы фарсты растыл банымадтой хицауады уӕнгтӕ абоны рабадты. Боны фӕткмӕ ма хаст ӕрцыд къорд социалон нысаниуӕджы фарсты. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Губузты Агуындӕ ӕрмӕг. Нӕ бӕстӕйы хицауад хорзыл банымадта республикӕйы паддзахадон сӕрмагонд партнерады фӕдыл законы проект. Проекты нысан у паддзахадон ӕмӕ сӕрмагонд партнерады принципты фӕдыл проекттӕ ӕххӕст кӕныны хуызтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннади куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ проект арӕзт ӕрцыд ахӕм хуызы, цӕмӕй фадат уа, стыр фӕрӕзтӕ нывӕрын кӕм хъӕуы, ахӕм проекттӕ сыххӕст кӕнынмӕ сӕрмагонд инвестицитӕ ӕрӕмных кӕнынӕн республикӕйы фадӕттӕ саразын. Ныры онг Хуссар Ирыстоны ацы фадыджы ахӕм закъон никуыма уыд. Определяет основы государственного регулирования государственно-частного партнерства, полномочия органов государственной власти при осуществлении государственно-частного партнерства с участием Республики Южная Осетия, а также формы участия Республики Южная Осетия как публичного партнера в реализации государственно-частного партнерства. Проект закона устанавливает режим государственной поддержки частного партнера, осуществляемой на территории Республики Южная Осетия, определяет полномочия органов государственной власти в сфере государственно-частного партнерства на территории республики. Рассматриваемый законопроект устраняет ограничения и создает условия для использования исчерпывающего перечня форм государственно-частного партнерства, принятого в мировой практике. Фидар ӕрцыд ацы азӕн ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон хосты номхыгъд. Уырдӕм хаст ӕрцыдысты 449 хуыз хостӕ. Проект сформирован в соответствии со стандартами оказания медицинской помощи согласно предложений и заключений профильных главных специалистов Министерства здравоохранения и социального развития республики с учетом выделенных Министерству лимитов финансовых средств на приобретение лекарственных средств, изделий медицинского назначения и расходного материала. Современные системные изменения в структуре организации здравоохранения, они обеспечивают население общедоступной качественной медицинской помощью, и важнейшим механизмом является предоставление гражданам бесплатной качественной медицинской помощи, в том числе и в рамках лекарственного обеспечения льготной категории граждан и стационаров необходимым запасом медикаментов. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик фӕндон бахаста, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной сидт Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады сӕрдар Михаил Мишустины номыл, цӕмӕй нӕ республикӕйӕн рахицӕн кӕной хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хосты номхыгъдмӕ гӕсгӕ. Обращение подготовить на имя премьер-министра Российской Федерации. Сегодня же отослать ему предложение о предоставлении гуманитарной помощи Республике Южная Осетия в рамках обеспечения по перечню необходимых изделий медицинского назначения. Ӕмбырды ма хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой Къадзты Филиппы культурӕйы министры хӕдивӕгӕй сфидар кӕныны фарст. Уый ацы къабазы кусы рагӕй, дзӕвгар рӕстӕг уыд паддзахадон драмон театры директор дӕр. Ӕмбырды ма ӕркастысты ӕмӕ хорзыл банымадтой ӕндӕр социалон нысаниуӕгджын законы проекттӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Бибылты Анатолий Куымӕридтаты Аннӕ снысан кодта президенты ӕххуысгӕнӕгӕй, парламенты паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххӕстбарджын минӕварӕй. Уымӕй размӕ уый уыд юстицийы министрады законады фӕдыл социалон-экономикон къабазы управленийы барадон ӕмӕ коррупцийы ныхмӕ экспертизӕйы хайады сӕргълӕууӕг. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕппӕт куыстыты дӕр хъуамӕ фӕуой азы кӕронмӕ, ахӕм ныфс ӕвӕрынц аразджытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Гуфтӕйы Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтад бирӕбӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзӕнис Къуыдаргомы цӕрджыты царды уавӕртӕ. Куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц ӕмӕ аразджытӕн абон онг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтадӕн райдыдта ӕртыккаг этап. Цы фӕндаг ма дзы баззад аразинаг, уымӕн йӕ дӕрддзӕф у 15 километры бӕрц. Ныридӕгӕн ам цӕуынц куыстытӕ. Фӕндагон службӕтӕ фӕтӕн кӕнынц фӕндаг, ласынц ын йӕ уӕлцъар. Арӕзтадон техникӕ бакондӕуыд бынатмӕ ӕмӕ райдыдта Гуфта Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтадӕн йӕ ӕртыккаг этап. Ам кусынц 12 КАМАЗы, цалдӕр бульдозеры ӕмӕ ӕндӕр техникӕ. Фӕндагаразджытӕ сӕ куыстмӕ ӕрывналынц сӕумӕрайсомӕй ӕмӕ ныртӕккӕ куыст цӕуы фӕндаг рауӕрӕх кӕныныл. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой. Ӕдӕппӕт фӕндаджы дӕргъ у 15 километры. Куыстытӕ райдыдтой уже декабры кӕрон, январы мӕнӕ февралы, ер мартъи дӕр нӕ бон цы у, нырма уал йӕ уӕззау хабӕрттӕ, фӕндӕгтӕ афӕтӕн кӕнӕм, ӕрыппарӕм сын сӕ зындзинад, подъемтӕ кӕй хонӕм, уыдон. Куыстытӕ иуылдӕр кӕны Дорэкспострой йӕхӕдӕг. Куывта Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтад райдыдта 2017 азы ӕмӕ капиталонӕй сарӕзтой Хъемултайы уынг. Ивгъуыд азы та ӕрӕвнӕлдтой Къуайсайӕ Кӕсагджыны хъӕуы уынг арӕзтадмӕ, кӕцыйы дӕргъ уыд 11 километры. Ацы азы фӕудмӕ та кӕронмӕ фӕуыдзӕн фӕндаджы арӕзтад. Проектмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕмӕ цалцӕг ӕрцӕудзысты, фӕндагыл цы хидтӕ ис, уыдон дӕр. Ис трубатӕ кӕй хонӕм, железобетонный кольцатӕ уыдон. Дзампарайы хид дзы ис ремонт, реставраци, ис дзы доны был подпорьеттӕ, берегоукрепительныйтӕ, ис дзы къултӕ, подпорный къултӕ, низовойтӕ, верховойтӕ, ис дзы дуне куыстытӕ куыд вӕййынц, афтӕ. 2010 2011 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы фӕндаджы 11 километры арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 255 милуан сомы. Ам арӕзт ӕрцыдысты 12 фидаргӕнӕн арӕзтады, кӕцыты дӕргъ у 400 метрӕй фылдӕр. Ӕвӕрд дзы ӕрцыдысты донцӕуӕн хӕтӕлтӕ дӕр. Ацы фӕндаджы сырӕзт бирӕбӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн Къуыдаргомы цӕрджыты цардуавӕртӕ. Ныр транспорт Цхинвалӕй Къуайсамӕ хӕццӕ кӕндзӕн 40 минутмӕ. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Пъаникӕйӕн бындур нӕй, ныфс ӕвӕрынц провизортӕ. Нӕ горӕты афтекты медицинон маскӕтӕ уымӕ ссарӕн нал ис. Ахӕм ныхӕстӕ апарахат сты ӕхсӕнады ӕмӕ катайдзинад сӕвзӕрын кодтой не мбӕстӕгтӕм. Фарст рафӕлгъауыны нысанӕн нӕ исӕн къорд азыл горӕты афтектыл ӕмӕ бынаты базонгӕ уавӕримӕ. Социалон хызӕгтӕй пайдагӕнджытӕ цалдӕр боны фыссынц, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы афтиӕгты медицинон маскӕтӕ ссарӕн нал ис. Уӕлдайдӕр сыхаг Гуырдзыстоны коронавирусӕй рынчынтӕ куы фӕзынд, уый фӕстӕ. Нӕ исӕн къорд азылд горӕты афтиӕгтыл ӕмӕ куыд федтам, афтӕмӕй сӕ фылдӕры медицинон маскӕтӕ уӕййаг ис фаг, уымӕй дӕр сӕ аргъ у аслам. Уӕ бон хорз, маскӕтӕ уӕм исы? Ис, уе. Мӕ фаг кӕнын чи? Уый ос тӕккӕ уе. Вроде бы да. Мӕ саргъ та куыд у, фӕфылдӕр и? Уе. Мӕ сӕимӕ баст у. Сезон. Сезон. Зымӕгон сезоны тыххӕй фӕзынаргъ и. Ома лавдӕр афтӕ фӕзынаргъ. О, гыццыл, уе. Мӕ ссас у саргъ. Ассом, дӕссом, афтӕ. Ӕцӕг у, иуӕй-иу афтиӕгты иуцасдӕр фӕкъаддӕр маскӕты нымӕц, фӕлӕ провизортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг баст у сезонон хӕцгӕ низтимӕ. Иуӕй-иу уӕйгӕнджытӕ та загътой, зӕгъгӕ, маскӕты цухдзинад баст у, чи сӕм сӕ ласы, уыдонмӕ дӕр ӕфтауцдӕттӕ кӕй нал ис, уыимӕ. Фӕлӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы бонты уыдон райсдзысты ног парти. Архайӕм нӕм сом дӕр уыджени, бирӕ нӕм нӕ уыджени, фӕлӕ уӕддӕр иу 80 штук маскӕ нӕм ӕрбацӕуджени. Азагаз кодта. Стӕй бирӕ куыдтӕ кӕнын, чи ӕргътыл схӕссой, махмӕ афтӕ нӕ. Куыд уыдысты, куыд райсӕм, уымӕ гӕсгӕ куы ртӕсом вӕнджы, куы фондзом, фондзомӕй зынаргъдӕр нӕм никуы уыди. Нӕ республикӕйы Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады нын куыд загътой, афтӕмӕй паникӕйӕн бындур нӕй. Фӕсауӕрц сӕм ис фаг медицинон маскӕтӕ ӕмӕ куы бахъӕуӕд алкӕцы цӕрӕг дӕр ифтонг ӕрцӕудзӕн уыдонӕй. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ирыстоны алӕмӕттаг ӕрдз, Нарты эпосы хъайтартӕ ӕмӕ табуйаг бынӕттӕ ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты ӕвзонг нывгӕнджыты куыстыты. Къостайы хъӕуы нывкӕныны студийы хъомылгӕнинӕгты архайдӕн та радон хатт ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Уыдоны нывты равдыстмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн фадат уыдзӕнис къуыри кӕронмӕ. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕвзонг нывгӕнджыты равдыст. Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы нывкӕныны студийы хъомылгӕнинӕгтӕ равӕрдтой фӕндзайӕ фылдӕр куысты. Ахуырдзаутӕ сӕ куыстыты равдыстой Нарты эпосы хъайтарты, ӕрдзы нывтӕ, мӕсгуытӕ ӕмӕ аргъуантӕ. Уыдон ма сӕ куыстыты равдыстой Ирыстонӕн уӕззау рӕстӕджытӕ дӕр. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджыты хсӕн уыд Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг дӕр. Уый банысан кодта ӕвзонг нывгӕнджыты курдиат. Гӕбӕраты Георгий Сардионы фыртӕн мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Ахӕм рӕсугъд нывтӕ кӕнынц, ахӕм рӕсугъд хъуыддӕгтӕ аразынц. Мӕ Цхинвалы ибун фарсмӕ лӕудзыстӕм, мӕ ныххуыс кӕндзыстӕм. Абон чидӕриддӕр бацыди ардӕм гыццылӕй, гыццылтӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Хъӕуы ныв кӕнын, хъӕуы размӕ цӕуын. Бузныг, ноджыдӕр ӕй зӕгъын, чидӕриддӕр нын ӕххуыс кӕнын байдагъ уыдонӕн. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕппӕт куыстыты дӕр ӕвдыст ӕрцыд сывӕллӕтты ӕргом ӕмӕ позитивон зӕрдӕйы уаг. Ӕвзонг нывгӕнджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы нывкӕныны студийы хъомылгӕнинаг Хуыбиаты Анна бӕллы нывгӕнӕг суӕвынмӕ. Уымӕн йӕ конд нывтӕ цалдӕр хатты ӕвӕрд ӕрцыдысты равдыстыты. Мӕ нывтӕ ноджы вӕййынц ӕндӕр ӕвӕрд, бирӕ нывтӕ мын ис, ирон темотӕ дӕр мын ис, разный темотӕ мын ис. Ӕз сныв кодтон Гӕдиаты Секъайы нывтӕй. Мӕнӕн ӕхсызгон у, грамота мын кӕй радтой, мӕ ноджы рӕсугъддӕр, мӕ джахдӕр нывтӕ кӕнджынӕн. Се мкарӕнты конд нывтӕ фенынмӕ ӕрбацыдысты Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы нывкӕныны студийы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр ӕмӕ нывтӕм кастысты стыр цымыдисимӕ. Равдыст уагъд цӕудзӕн ацы къуырийы кӕронмӕ. Ардӕм ӕрбацӕуын йӕ бон у, сывӕллӕтты аивадмӕ чи цымыдис кӕны, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 5 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис сирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 5 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.